Lari sama. Salam olahraga, pada jam ketiga di saat ini akan saling berhadapan Pniel melawan Batusai 02. Adapun daftar susunan pemain: Pniel urutan pemain, Gia nomor punggung 93, Aldi nomor punggung 35 bertindak sebagai kapten tim, Ranti nomor punggung 55, Tri nomor punggung 69, Yani nomor punggung 15. Pemain cadangan, Joko nomor punggung 25, Jenny nomor punggung 45. Warna kostum putih biru. Manajer Angga. Batusai 02 menurunkan pemain, Esa nomor punggung 21, Wilda nomor punggung 7, Vanieldo nomor punggung 31 bertindak sebagai kapten tim, Fandi nomor punggung 12, Emi nomor punggung 91. Pemain cadangan, Karyo nomor punggung 15, Ayu nomor punggung 9. Warna kostum merah biru. Manajer Batusai. Wasit Bapak Stefan Lia dibantu asisten wasit 1, Bung Adilo, dan asisten wasit 2, Bung Beni. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Kayaknya gue liat WA lagi apa? WA gitu. Padahal gue bilang nanti yang tinggal tatabrak dia tinggal dia Ronaldo saja. Baru saya sudah. Ya, kemarin dulu sama-sama dia bilang tuh. Salah. Atau ada ceramah di sini, sini begini. Sini macam ada warta, baca warta jemaat sih. Dia sudah mau. Apa itu, Jimmy? Jimmy dari tadi. Pindah bola. Dia orang panas. Panggil orang panas. Dia panas, maka kartu juga memanas. Asik, ih. Asik, ih. Barsih. Nonton tu seng usah tegang, pede, nanti se lele tegang stroke. Kata orang itu ada bicara, punya lihat tegang. Bukan lihat sakit, nanti dia dulu nih. Iya, Pak Ferry ke kaki siapa tahu di leher ya. Sama lah sana. Pukulan tu orang hantam lagi. Ini dong, jam matahari Efesus. Asik. Par takira sa. Asik. Asik. Nasi Padang, Bang. Iya, nanti ya masuk. Lagi deng Karyo nanti yang bungkus, Bang. Apa ni? Siapa yang mau tersinggung? Sekarang nanti masuk ya, Mas, ya? Palang-palang sa tandang. Wasit, pergantian pemain Pniel, keluar Tri nomor punggung 69, masuk Eni nomor punggung 45. Alat terbang, alat. Terlalu lama. Kalau break terlalu lama. Cuma terluas saja. Lama. Ya, alah. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0. Ronaldo, Ronaldo tadi datang, Ronaldo belum lama tuh. Wasit pergantian pemain, Batusai 02, keluar Ewi nomor punggung 91, masuk Karyo nomor punggung 15. Kalau ke atas kayaknya mau utang-utang, utang-utang kayaknya. Iklan lewat. Marting. Wasit, pergantian pemain Batusai 02, keluar Funky nomor punggung 12, masuk Ai nomor punggung 9. Wih, bagus sih. Joko, woi! Allah, juara tilang aja, Joko. Oh, kayak gitu, tobat. Asik. Tambah saja. Boleh. Sama Besi ya. Joko, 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 awas, Joko. Bapak kan. Apa bisa? Umpa iko saja, orang bilang Joko, langsung kata dia nama Joko. Si Joko maeng sampe di garis auto, saudara. Joko pigi. Pi pulang sana. Bale, Joko! Di bawah boleh, memang di bawah boleh, bukan di atas. Rio. Si. Gawang sana manyala. Untung bae ada Joko, alah, cari Joko. Maju, Joko. Dia double punching. Kasar. Jago, jago.